Le plat d'aujourd'hui, c'est le sauté de pommes de terre en julienne. Le style coréen. Un ami m'a demandé de préparer ça. Aujourd'hui, j'ai décidé de vous montrer. La préparation est hyper simple et les ingrédients aussi. J'ai préparé les 5 petites pommes de terre qui me restaient. Ça, je pense que tout le monde le sait. Je les pelais et je les lavais. Je vais les couper en julienne. Un peu de carottes râpées. Ça, c'était déjà prêt pour la salade de carottes. Et puis, un piment vert pour la couleur. J'ai vidé l'intérieur, je l'ai lavé. Un peu de sel. Un peu de poivre. Pour la pomme de terre. D'abord, on coupe comme ça et puis on met... Et voilà. Et je vais les rincer une fois dans l'eau pour enlever les fécules de pomme de terre qui sont trop collées là-dessus. Parce que si on laisse ce fécule... -là, comme tel, ça colle trop et ça alourdit trop le plat. Ça devient un peu mou et lourd. Et découper en julienne aussi ce piment vert. Je pense la demi-piment. Est suffisant pour donner la couleur et le goût un peu d'huile de pépins de raisin un pinceau de sel poivre Quand ça commence à devenir transparent après moi les filles et je mettrai les carottes et les piments. Ça va donner la jolie couleur et un bon goût. Je pense que c'est bon. Et maintenant, je vais éteindre le feu. J'arrête le feu. Et je fais une dernière touche. Une cuillère café, très peu de huile de sésame, une petite cuillère à café de vinaigre et tout petit peu de sirop d'érable comme ça bien mélange. voilà c'est bon un peu de sésame grillée et voilà les sautées de pommes de terre en julienne, le style coréen. Bon appétit, merci beaucoup.